Ca lunglawmhnak a chim dih hnuah chang a phaw dih, a karhter i a hlei vialte a ruhter hna nak kong khan tuchun ah hin biathli thil biapi cawn awk pasarih te ka van chim lai i cu pasarih te cu tawi tete in ka chim lai i philh ti lo dingin Pathian bia ngai dingah sawm kan duh hna. A pakhatnak ah chim le hrawmh kan duhmi hna cu John dal ruknak caang khatnak le caang hnihnak na rel si ahcun hi thil vialte dih hnuah Jesuh cu Galilee rili khatlei Tiberias timi rili lei ah khan a va kal. Cu tikah mibu ngan taktak nih khan an rak zulh i cu mibu ngan taktak nih an zulhnak a ruang cu Jesuh nih hin hmelchunhnak, mizaw damternak, khuaruahhar thil a phunphun a tuah kha an rak hmuh tawn caah atu zongah hin kan lakah khuaruahhar tuah rih seh ti an ti i khuaruahhar a tuahmi ruangah le thil lianngan a tuahmi hna hmelchunhnak a tuahmi hna ruangah hin Jesuh kha mibu tam pi nih an zulh ti hi tuchun ah pakhatnak ah hrawmh kan duh hna i a tlang ah pakhatnak ah vun tar ka duhmi cu the motive of the crowd ti hi pakhatnak ah hrawmh kan duh hna i mipi nih Jesuh an zulh tikah zei bantuk lungput he dah Jesuh an zulh ti hi tuchun ah pakhatnak ah hrawmh kan duhmi hna a si. Jesuh hi zulh paohpaoh ah a di a riammi a si lo. Kannih cu zulh paohpaoh ah zultu tam deuh kan ngeih paoh ah kan di a riam kho men nain Jesuh cu zultu tampi a ngeih paohpaoh ah hin a di a riam lo i a di a riamhtertu cu hi a ka zultu vialte hna nih hin zei bantuk lungput in le zei ruangah dah an ka zulh ti a chektu Bawipa si. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Crusade le pumhnak kan ngeih tikah deacon pawl le kan Khrihfa pa pawl nan i nuamh tukmi cu kan vun i pum i ṭhutnak hna a vung um lo i pher hna nan vun phah, ṭhutnak hna nan vun sersiam ah cun tutan kan crusade cu Pathian nih thluachuah a pek tuk nan ti. Minung tam paohpaoh hi minung nih kan i lawmhpimi thil a si. Jesuh tu nih cun minung tam paohpaoh hi a diriampi lo i a ka zulmi hna mipi nih hin zei bantuk lungput in dah an ka zulh, ka sin hin zei ruahchannak dah an ngeih, an lungput hi a dik ma dik lo ti hi a rak khertu Bawipa a si hi. Jesuh hnu na zulh i Khrihfa na si ve tikah na rak dah philh sual lai ti hi ka phan caah tuchun ah pakhatnak ah hrawmh kan duhmi a si. Laimi cu kan dihlak in Khrihfa kan si. Laimi Khrihfa kan sinak a ruang hi Pathian biatak kan theih caah si loin kan nu le kan pa kha Khrihfa an si caah Khrihfa a simi kan si. Tuchun ah i pummi vialte zong hi Khrihfa nan si nain piangthar lo tampi nan um ko lai tiah ka zumh. Tuchun ai pummi hi hla fungkhat kan i zawn ko hna, biakinn pakhat chungah kan um i sermon pakhat kan ngai ko hna nain piangthar tampi nan um bantukin piangthar lo tampi nan um hrimhrim lai ti hi a fiangmi si. Biakinn phak hi a za ti lo, Khrihfa ka si ti hi i cenat ti hlah, na lungtling ti hlah. Jesuh na zulh tikah hin ruang felfai te he na zul ve maw? Zulh tlak Pathian khamhtu bak a si. Ka sualnak leiba ka champiak dihtu Khrih Jesuh a si caah Khrihfa ka si i ka zulh vemi Bawipa hi ka zulhnak a ruang zong ka hngal i a ka tuahmi vialte, a ka tuahpiakmi thil vialte hi ka fiang dih ti bu he ruang felfai te he Jesuh hi na zul ve maw ti hi tuchun ah hrawmh kan duhmi hna a si. Hlahruaitu kan si ah, cun chairperson kan si ah Pathian thangṭhat an kan sawm tawn i hallelujah kan au hna lai ti an kan ti i kan dihlak tein kan vung au tawn hna. A din deuh sele voi hnihnak an kan aupi ṭhan, khika hrawng an au lo sile an kan nolhpi ṭhan i kan zate nih hallelujah Bawipa na min thangṭhat si ko seh tiah kan au hlan tiang ka hruaitu nih an kan aupi tawn. A ṭha tuk asinain na au vemi hi nei biatak maw? Bawipa thangṭhat si ko seh na timi hi rawl an pek caah ma si? Ti an pek caah ma si? Na dam caah ma si? Asilole chungtling te na um caah ma si maw? Cu nakin a lianngan deuhmi zungzal nunnak an pek caah dah si ti hi Jesuh nih tuzing ah a check bakmi le kan thinlung a dahmi cu si. Zei bantuk lungput he dah Jesuh hi a hnu na zul ve tawn? Na hngalh bantukin khuate pakhat ah saṭil khualuhka khuahau ka a vung luh tikah khualuhka uico kha bo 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 tiah au lai i uico bo an theih khan khuate a dang uico vialte kha an bo dih cio. Aho i caw kha dah a dongh tiang a bo tiah cun a bohmi caw, a bohmi rang, a hmu taktakmi uico lawng kha saupi tiang a bo. A tang a dang uico kha cu hawi bo thawng i a bomi kha cu tlawmpal ka nga ruk an bo khan cun an huam ti lo i an dai. Sinain a bo hnawhmi saṭil a hmutu uico kha cu a kal hlan lo maw, a lung a dong cikcek hlan saupi tiang a rung bo. Pathian minung hna Jesuh kan zulh i Khrihfa kan si kan ti tikah hin Khrihfa na sinak a ruang felfai tin na thei maw? Khrihfa cu tah na si taktak maw ti hi tuchun ah hrawmh kan duhmi le hal kan duhmi si. Letama pawl rian an ṭuan i dinh caan ah an zaten kuak an zu dih. An zaten kuak an zu i kuya khaina kuak a zu nan si an pawng ahcun ka ṭhu i an khu cung mang ko. A donghnak ah mi hna hi bia ruah tuah hna lang ka ti. Khrihfa nan si maw ka ti hna. Ka letama pawl cu kuak an zu dih. Khrihfa nan si maw ka ti hna. Ziah zeidah na chim duhmi si? Khrihfa kan si an ti. Nanmah pawl Khrihfa nan si siah cun kei Khrihfa si kai phuak ka ti. Nanmah pawl nih Khrihfa nan si a si siah cun Khrihfa si hi duh paoh i zuk le hmawm le ei le a hlan nun ning kel i nun peng a si ding a si ahcun kei kai phuak nan Khrihfa sining in kai phuak ka ti hna. Ah, Sia Cung he na kan ti tuk eh. Kan ti tuk hna khi si lo. Nanmah bantuk hi Khrihfa si ahcun Khrihfa si a si ahcun kei kai phuak ka ti. Pathian minung hna Khrihfa na si maw? Na piangthar maw? Biakinn i rak rat ve sawhsawh hi Khrihfa si ah na ruah sual maw? Biakinn i rak rat ve hla va sak ve luklak hi a za tiah na ruat maw? Jesuh na zulhnak lung muru zeidah a si ti hi pakhatnak ah the motive of the crowd. Mipi nih Jesuh an zulh tikah hin hi Jesuh hi Messiah bak a si ti an hngalh caan zulhmi khi si lo. Mizaw a damter lengmang, mi kha thluachuah a pek lengmang hna caah thluachuah hmuh duh ah le mizaw damtermi hmuh duh ah khan an zulh sawsawhmi si. They have the wrong, they have wrong motive. A dik lomi lungput he Jesuh an zul ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi si. Mipi nih an hun zulh i canganak na zoh si ahcun Jesuh cu Jesuh cu mipi tampi nih an hun kawl an hun dawi tikah Jesuh cu khua a hun cuan i a hei zoh hna i mipi tampi an ra i an rawl a ṭam le an ti a hal kha a hmuh tikah Philip kha a thawh i khuazei ah dah hi mi vialte hna rawl ei ding changreu kan cawk lai tiah a ti. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu the eyes of the Lord Bawipa mit ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi si. Kan pianthar hnu ah hin Bawipa mit kan ngei ve awk a si. Khua kan zoh tikah khua kan hmuh ning he ai lawh lo awk, voidang he kan zoh ning he voidang khua kan zoh ning he ai lawh lo awk a si. Voidang kan pianthar lan in kan zohmi thil kha kan pianthar hnu i kan zoh tikah a zawng ai dan awk a si. Kan kawlmi a zawng kan kawlmi thil ai dan awk a si. Nang Bawipa mit hi nitin na nun ah na ngei ve maw? Bawipa nih khua zoh ning le midang nih khua an zoh ning hi ai lo hrimhrim lo. The eyes of the Lord ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi a si. Tete ka khan tawn i vun nolh awkah ai tlak tuk in ka theihmi cu voikhat cu khua pakhat ah civui kan ngei i cu khua cu anmah khua hi minung 800 thongkhat hrawng an si. An khua hi lambi tete si an bawlung ground khat hin khual kan chuak i civui a rami cu minung 400 le 500 hrawng hrang kan si. Khuate pakhat i minung 400 500 civui tuah cu khi kan linsa ngai i lam ah hin a pah bak khan kan i pah i cu civui kan ngeihnak ah cun nikhat kan caam nihnih kan caam i ṭin lai hrawnghrang a si ah khin nu farual ka hmuh hna i lambi te khan an rak rai kan i tong i a nu nih khan a kehlei le orhlei khan a fanu le pahnih kha ai hruai hna i a fahniang deuh te kha hika a mit a hnar no ah hin ruh nganpi a fong i a kho i cu a ruh nih cun a mit kha a hei en lengmang i a mitmu hi khattelei ah a chuak deng. A hang hi a mitmu kha a chuah hnik tikah a hang nih khu a hawng nih khuh khawh lo tikah a hang a luang peng tein a mit a luang peng ka hin ki bantuk te kha ka han a kho. Ka zoh i cu minung civui rami vialte lakah cun an nu farual te kha an i chok i an i hruai, an i pum ve, an i chok ve ko nain ahohmanh nih an hmu hna lo. Lampi ton ahcun kan i tong i ka vun zoh i a fate cu ka na bo i a mitmu kha khattelei khin a sir le khan a chuak cang. Ang a luang ti ka hmuh tikah a nu ka halmi cu mah fanu te hi sizung ah ziah na kalpi lo ka ti. A ka lehmi cu phaisa ka ngei lo tiah a ti. Oh, in kalpi hna ning law na duh maw ka ti. Ah, kai lawm tuk hnga ti. Ciwi dih bak khan Hakha an nu farual pathum ka hun tlunpi hna i an nu farual Rengkun vung kalpi kha cu ka ti khawh lo ca a fanu te kha Rengkun ah ka kalpi kum li hrawng a si. Kum li hrawng a si. Hakha holh a thei lo, a holh ka thei ve lo. Zan ah cun ka ban ka tlin i Kawl nilin thlan lak ah khan kan it. Zingka hung thawh ah hin a lung thawh ma si maw thawh lo ma si maw ka hmai ah hin phau na ka beng. Nu ka beng hla a fak lai lei khuate lei a khal bak mi beng cu kum li beng zong a fak ko. Phau a ka beng. Kawl nilin cu sik kan tlun in ah khan pher kan i phah khiang thawng kan i thlak kan thlok dih. Mah cun a zunte he a zunpi he pher cungah cun a ṭhuat. Ka holhmi pakhat hmanh a thei lo, a chimmi pakhat hmanh ka thei ve lo. Kan pa fa cun kan i thlop bul i a donghnak bik ah Pitu seyung ah kan va kal i mah operation tuah khawhnak hnga ding caah zarhkhat nan hngah hau ti Kawl sizung cu a khah bak khan an khat. Cu Kawl sizung lak i zarhkhat va um i operation tuah ding kha si kho lo ka ti. Rengkun i sekhan ka hngalhmi sizung ka hngalhmi lakah a ṭha te ka ruahmi Panhlain sizung ah ka va kalpi. Hika a kalmi tampi nan um lai. Panhlain sizung cu sizung ṭha bak si. Kan ihnak pawng an khalo um i kan vun hmeh i kan vun hmeh i sibawi pakhat le nurse pakhat an kai. A ṭha bak Singapore nih an rak tuahmi si. Thaizing zing kan ei laimi rawl kha thaizing breakfast ah zeidah nan duh ti an kan hal i kan duhmi paoh kan cah i thaizing an hun kan pek. A cu bantuk sizung cu Hakha um ve seh law. A tangah motor an kan chiah piak i lam nai deuh kal na duh si ahcun driver kha ready bak kan um i mizaw herhmi ca kha khuachung ah va cawk motor kha free nan chiah. Operation cu vun kan tuah i voikhat operation tuah ting 18 le cheu kan dih. A dihlak kan dihmi ting 20 le ting ruk hrawng kan dih. Ngakchia nu te ruh cu kan lak i a luan cia kum hra 12 hrawng kan si. A ruh te cu kan lak i atu hi a nungak i nungak puitling ah ai cang. Thil ṭha tuah ruangah khamh kan si lo nain a lak i khamh kan si cu thil ṭha ruah thil ṭha tuah ruah a si. Hallelujah! Thil ṭha tuahnak in khamh kan si lo nain a lak i khamh kan si cu rian ṭha ṭuan dingah khamhmi kan si. Zumtu le rian ṭha ṭuan cu ai kaih taktak si. Vawlei ah hin ai kaih timi thil hi, ai tlak timi thil hi tampipi an um. Paci saya nih paci a vun suai tikah pangpar a suai siah cun pangpar cungah khuai a suai colh. A ruang cu pangpar le khuai cu ai ṭhen bal lo mi an si. Paci saya nih tiva te a suai, tidil te a suai ahcun a chungah rul a vahter lo, nga a tlonter, ti le nga cu ai ṭhen bal lo mi an si cu a si. Cu bantuk cun Khrihfa mi hi paci suai thiam ning law piangthar nun ka suai hnga i thil ṭha tuah kha a lak ah ka ṭheh hnga. Piangthar hi rian ṭha ṭuan ding ah hrin ṭhanmi kan si. Hallelujah. Zalonnak kan ngeihmi hi amah duhnak tuah i a sunparnak langhter i rian ṭha ṭuan dingah zalonnak pekmi kan si. Hallelujah. Nang na pianthar hnuah na mit hi zeitindah na au ve? Mitcaw na hmuh hna hin mitcaw na hmuh hna hin biahalnak na ngei ve tawn maw? Hnachet na hmuh hna hin zaangfahnak thinlung na ngei ve maw? Sifak na hmuh hna hin na nun an khoih ve lo maw? Rawl thaw tuk ngai ah hin na ning a zak lo maw? Kei kan nu ka ti ko hi, ai pum ve ko hi. Sa peng kan ei ahcun kan nu sual si ka ti. Kanmah innchungkhar khar lawng i sa ei te hna hi sual ah ruatmi pa ka si. Thil jacket zun hnih kai cawk an zun khat i hawi ka pek. Jacket tampi ngei hi sual ah ka ruat. Pathian minung hna rianṭuan ding a tampi. Nizan ah pakhat kan hrawmh hna kha khua pakhat ah a khua chim cu a ṭhat lo caah khua pakhat ah pokhren a tlami pa um. A keng thari ai hrawh i a kut vialte tom dih. A zunzun ai thei lo a then ning i khuaruah si. Ka zong ah ka zaang a fak tuk sizung kalpi na duh maw ka ti. Aw siapa ka duh ko nain kum hra hrawng a si ca na ka kalpi kho ti lai lo na ka kalpi zong ah hin man a ngei lai lo tiah a ti. Tuan tein na kong ka theih lomi cu a poi tuk ka ti. Makha pa kha a kong tuan tein rak thei ning law do ka cawi bak lai Singapore ah ka kalpi lai. Atu zong ah hin zuamcawh kan duhmi hna cu khoi maw maw ah bawmh a haumi na hmuh hna siah cun rak kan chim u. Do kan cawi lai i mipa pakhat minu pakhat zaangdam deuh i a dun khawhnak hnga ding caah ṭuan ding ṭuanvo Bawipa nih khinhmi kan si. Efesa 2:10 na rel siah cun We are recreated for good works. Kannih cu rian ṭha ṭuan dingah a thar in sermi kan si. Hallelujah. Ka kut hi mi thonghnak ah a si lo. Ka kut hi rian ṭha ṭuannak ah Jesuh nih thisen in a tlanhmi si. Na mit hi zei mit dah si? Kannih cu mitcaw kan hmuh zongah a mitcaw kan ti kan kal tak ko. Hnachet kan hmuh zongah aw a hnachet ra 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 hnachet si kan kal tak ko. Aw hnachet a si caah pei bia saupi ruah ho cu hnachet ka hmuh hna poah ah hin biaruah loin ka kal tak bal hna lo. An ka ti tawnmi cu hnachet pawl nih ziah sia cung nang hi kan fale dang nih hnachet pawl bian kan ruah tikah an au tuk i kan hnaki vialte an khuai dih hnik. Ding tein chim ah le kan thei lo. Nang hi ding tein na kan chawnh i kan theih dihmi hi zei dah si an ka ti. Hnachet chawnh ka thiam taktak. Nan nu le nan pa hnachet ratpi hna hmanh u ka au lo hrimhrim ding tein ka chawnh hna lai bia kan i ruah kho lai. A ruang cu khansa chet he pei ka chawnh hna cu. Kei zong a rauh hlan ah ka hna a chet ve lai ti ka hngalh. Kei zong a rauh hlan ah ka mit a mal ve te lai ti ka hngalh. Kei zong a rauh hlan ah ka zaw ve lai ti ka hngalh i tar ka hmuh hna hin chawnh lo le biak lo in ka kal tak ka thei bal hna lo. Kannih cu rian ṭha ṭuan dingah khamhmi kan si. Na mit hi zei mit dah na ngeih? Jesuh cu khua chon ah hin an herhbaunak bak kha a hmuhpiak hna. Hallelujah! Kan khuachung ah hin rian ṭuan ding a tam taktak. Pathumnak ah Jesuh nih cun a zultu pawl kha mi hi vialte caah hin chang zeidah nan cawk lai tiah a ti hna i cang ruknak kha hun zoh law sihmanhsehlaw hiti a chimmi hi amah nih zei a tuah lai kha a hngalh ko ee ti. Zultu kha khoika dah chang nan cawk lai tiah a hal ko hna nain makhakha a hal hna lio ah khan amah nih program a rak ngeih cia dih cang. Hallelujah! Chang a rak reu dih, nga reu dih cikcek hnu ah khan zultu kha hneksaknak ah khuazei ah dah chang nan cawk lai tiah a ti sawsawh bia si. A pathumnak ah chim ka duhmi cu the test of the Lord Jesus Christ. The test of the Lord Jesus Christ. Bawipa nih hin nifate kan nunnak ah hin a kan hneksak zungzal. Zeitluk in dah an ka bochan ti hi a kan hneksak zungzal. Hrawmh kan duhmi hna cu life is a series of tests. Kan bu ah hi hneksaknak he a khatmi a si. Life is a series of tests. Kan nunnak hi hneksaknak lawngte he a khatmi si. Jesuh nih a zultu a hneksak hna. Ramcar dawr a um lonak ah thil cawk a fial hna. Phaisa an i ken lo lio ah thil cawk a fial hna. Jesuh cu a herh ning paoh in rian a ṭuan i zultu a timi hna cu mi hi vialte caah hin rawl kan herhmi hi khoika dah nan cawk lai tiah a ti. Ka zumhmi cu Bible ai tel lo nain zultu nih hin kan Bawipa cu hi dawh si cu hi zohhmanh u hi phaisa kan i ken lo maw hngalh hnga lo dawr um lo hi maw hngalh hnga lo ti an ti. Zultu nih Jesuh hngalh lo an puhmi vialte kha a phi cu anmah tu nih an zulhmi Jesuh kha self serving God amah le mah ai rianmi Pathian an si an hngalh lo bia tu kha si. Tuchun ah hin Bawipa nih rian an fial sual a si siah cun Bawipa nih kal an ti cun kal ko na ba nih zoh hlah na lei zoh hlah Bawipa nih a herh a ti paohpaoh siah cun pe ko kal ko tuah ko. Tuchun ah kai lawmh tukmi cu biakinn thar thawhlawm a voikhatnak nan kholhnak ah kannih Seven Ones family zong kan i tel ve. Kan i lawm taktak. A tlawm a tam kan thlak kha cu nan va rel tikah 7 1 te kha phaisa khan ai tial ko lai. Seven Ones timi cu Pathian kong lawng te si. Zumtu nih kan zumhmi vialte hi Seven Ones ti ah khan a tlam a tlingmi si. Seven One ti kan laknak hi Efesa 4, 4, 5, 6 i one Lord, one baptism, one faith, one hope ti vialte kha Seven One nih kan lakmi si. Seven One ti cu zumtu Khrihfa doctrine vialte Seven One ah tling dih. Mah cun kan phaisa kha rak zoh te law 7 1 te ṭial te ko lai ka ti nak cu si. Atutan rian thar nan dawmhnak ah chawlava pel te kan i tel ve mi kha sunglawi taktak. Biakinn sak zong ṭih hlah, Bawipa nih rem a ti siah cun ti thluahmah ko, amah nih a khan ko lai. Pathian cu self serving God, amah le mah ai phuangmi Pathian a si. Biakam Hlun in tahchunhnak pakhat ka lak siah cun Pathian nih Abraham hneksaknak in na fapa i lak law tlang ah raithawinak ka pe ti a hal tikah a pa a pa le a fate cu thing an i put i an kai i mei an i put i an i ken lomi cu tuu an i put lo. Tuu an i put lo i Pathian nih tete piah duhmi cu Jehovah Jireh, Pathian cu self providing God, Pathian cu amah le amah ai khangmi, ai tum lengmangmi self serving God a sinak kha tete piah duh i taklawng na hung kaiter i tlang an phak tikah a fapa ai ah Bawipa nih tukawngpi kha burbuk ah a hren cu kan zatin kan hngalh. Bawipa nih kha tete piah duhmi cu nan ka ton tikah hin Bawipa thawhlawm kan pekmi hi rak kan cohlan piak tiah khin a va zia deuh nain na cohlan tikah pungsan na lak hnga dingmi cu nuhmei nu nih phaisa pia nih a pek hi na rak cohlan i mirum vialte peknak na tam deuh na rak chiah bantukin kan cohlan piak tiah cohlan piak ning pungsan kha Jesuh kan hun cawnpiak. Kan hngalh lomi cu nuhmeinu nih phaisa pahnih a pek ah khan amah nih ai chiahmi a um ti lo. Cucaah a pekmi kha a rak tam tuknak a ruang cu ai chiahmi pakhat hmanh a um ti lo caah khan a peknak a tam tuknak a ruang a si. Nang cu tampi na pek ko nain na pekmi tampi nakin nai chiahmi kha a tam tuk caah na peknak hi a tam khawh lonak a ruang a si. Ngakchia pate nih hin a ngeih vialte a pek. Kei cu ngakchia khuasami ka si tikah kan fale tete hi khuan sak ṭinak ah hin a caan ahcun an rat ka te cu mami nih ken ei awk phunphun nih ken a phoih lei khan an um. Khan khat ah hin pahra hlei nga an um. Khattelei phoih nih khan mami cun ei thalawng khan ka zoh tawn hna makphek nih paih thak mami cu thak ko hluk ka hlek ka tiah an dawp mah cun panga pawl kha ṭung ah khan an ṭhu an ei an din. Ai ken lomi phoih pakua hra kha cabuai cungah khan an ṭhu hna, an mitsir khin an hei ven pah hna, ca khin i kauter pah, mitchiahnak kham lo tikah khan ca khan i kauter pah, mami eimi khan hei zoh pah hna, an cil an dolh i ma cun hngawng khin khun pah, an vei ka zoh tikah hi ngakchia pawl hi nun hrawmh a hmang lomi fale an si. Atu i kan cawnpiakmi hna cu zeitik hmanh ah nanmah lawng rawl nan ei lai lo. Zeitik hmanh ah nanmah lawng in thil ṭha nan co nan tem in nuam in nan um lai lo ti tu kan cawnpiak hna lio a si. Ka bawa i har cem i ka chiahmi cu mi lak i rawl ei i mah lawng i ei kha ka celh bak lomi. Kei cu ka pawng ummi ka pek khawh hna lo si ahcun ei lo kha a let tam tuk in kai thim. Kan nu nih siang ka fale sinah ka riah tikah sapherh te zong kan ronh lai ee tiah ti. Ka dua zeitindah mikhi fale lakah khin sapherh ka ei ngam lai. Sapherh lung ah ka ei phung si lo. Hi ka fale lakah ka ṭhu rawl ka ei tikah a ṭhu in zeitik hmanh ah ka ei kho, ka kaa in a lut kho. Kei cu rawl ka ei tikah or in eimi ka so, thinlung in rawl eimi ka si. Ka ca rawl thaw lo timi um bal lo. Ka duh tuk ka ngai timi um lo. Ka haw timi ka ngei bal lo. Nan nih cu hawtmi nan ngei, duhmi nan ngei, duh lomi nan ngei, nan duhmi nan ei ah ngol nan hngal ti lo, nan duh lomi a chuah zong si le ei nan i hne kho fawn lo. Kei cu Bawipa na ka pekmi paohpaoh kha zeiti paoh in ei khomi rawl ka ei tikah thinlung in rawl eimi ka si. Voikhat cu tlanglawng khual ka tlawng i ka pawng hin ka la paruk pasarih an ṭhu i tlanglawng i ṭhutnak hin paruk pasarih an ṭhu i lengah ka va chuak i tlanglawng i khual ka tlawnnak hmanh hin keimah lawng rawl ei ka cel bak lo. Lengah ka chuak i ka va chawk i ka pawngkam kha ka phawt hna, ka pawngkam kha ka phawt hna, ka pawngkam ka phawt lengmang hna i a voi kha vung tam nawn cang. Bangalore in Guwahati tiang cu ni thum le zan thum hrawng si tikah ka cawk fate kha ka hrawmh lengmang hna i ka pawng ah khan officer pa pakhat a rak ṭhu. Kalapa ṭhu i a ka zoh i mi zeidah na si a ka ti. Bible siang kaimi ka si ka ti. Oh, Khrihfa ti, oh, si. Kei Khrihfa na si lai ti kha ka ruah ko, a ka ti. Kei zong Khrihfa pei ka si ve cu, tiah tette kan khang i bia kan vun i ruah. Zeitindah Khrihfa ka si cu na ka hngalh ka ti. Lengah na chuak i thil tete na cawk in hun luhpi naimi paohpaoh na kan phawt ka hmuh tikah khan hi pa hi Khrihfa bak si lai ti kha kan hngalh a ti. Ma cu tete kan khan nu cu ani cu bawi cu si fom ko. Veizet veizet khan a vung cawk a hun luhpi. Veizet veizet khan vun cawk a vun luhpi. Hawi pakhat sifak te ka ngei ve. Keimah lawng kan tlung kho lo. Hawi ka ngei i ka hawipa na sawm chih lawng ah kan tlung lai ka ti. Oh, na hawipa va sawm te. Ka va ka le khan dang ah ka va tli. Tadin kong kan phorh. Ko hati ah hotel tlun hau lo. Tlun in ka khuar khawh ka ti. Simo ti cu ka lapa na cun kan tlung. Kan lehmat Aizawl tiang kainak vialte kha kan khan piak dih. Aw, a si ngai tak ka ti. Hrawmh kan duhmi hna cu khuazei ka kal paoh ah hin ka minung hawi a simi hna lak i mah lawng ei le din hi a celh bak in ka celh lo cu. Nang cu nangmah lawng na dawp ko ah khan na kaa thawtmi kha si kan mui zong ai dan cio bantukin kan idea zong cu ai dang fom cu te. Hi ngakchia pa te hi a lungput a sunglawi taktak a ngeihmi vialte kha amah ca i chiah bak loin a pek tikah hin Bawipa nih cu ngakchia pa te cu a hman. Pathian mi hman hi mithiam theng an rak si lo, misang theng an rak si lo, a nun ai pemi paohpaoh hi Pathian nih a hman hna. Hallelujah! Hallelujah! Na ngeihmi paoh hi Bawipa kut ah chuang law a hme tuk timi um lo. Bawipa kut a phanmi paohpaoh hi Bawipa ca a za zungzal. A ngan tuk zong um lo, a hme tuk zong um lo. Bawipa ca kan nih te hna kan hme tuk ti zong um lo. Bawipa ca kan nih te hna cu kan ngan tuk ti chinchin cu chim ning zak a si. Pathian minung hna Bawipa cu hman khawh lomi a ngei lo. Ka hmang seh ti na duh i nang le nangmah kha Bawipa kut i nai chanh a si siah cun Bawipa nih an hman hrimhrim lai ti hi a palinak ah Bawipa nih a hmanmi minung lungput vun chim ka duhmi si. A panganak ah zoh ka duhmi cu the prayer of Jesus, Jesuh thlacam ka duh tuk i chang cun vun put i chang panga le nga pahnih cun vun put i Jesuh nih mahi lawng hi man an put tiah a tlok a ciar a phun a zai lo a lak i Bawipa sinah lunglawmhnak bia chim vitamin rin siter ti a telh lo. Hallelujah. Hallelujah. Mah chang le nga hi kan damnak ca vitamin rin siter a til lo hrimhrim. A ruang cu nga le chang ah khan vitamin a rak chiah dih cang ca khan si. Hallelujah. Nan thlacam rawl ei lai thlacam nan thlacam ka ngai ah hin kai nuam tuk thlacam zong hi nan thiam ve. A hlei cem in phun dang ka ruat hlah u. Aw nan duh sila ka ruat ko u. Baptist pawl thlacam hrim cu ka ngaih ah hin kai nuam tuk. A dih bak khin an thlacam kha record vun tuah hna selaw vun sermon colh ning la ti ka duh khi soi khi si loin mu soi si loin a thlacam an thiam khawh ning Pathian fim an hei chim ning idea an hei pek ning an men bak lo si. Pathian minung hna, nangmah nih hin maw Pathian hi fim na chimh ṭheo rih ko lai, nangmah nih hin maw idea na pek rih ko lai, nangmah nih hin maw a ming na pek rih ko lai. Bawipa chawnh zia hi thiam cang hen. Bawipa mi kan ti le kan rawl hi vitamin van siter law kan tak pumsa ca si ṭha bik van siter ko. Oh, sacim zei si ah dah ka canter lai tiah van in ti sela. Na ti nga dingmi cu para na ti le. Bawipa kan ti le kan rawl hi sit ṭha bik ah vun canter ko an ti ah khan vitamin ṭha bik ah vun siter ko tiah khan a cheu cu vitamin ding lo dawh kan tampi cu. Kei nak a ngakchiat lio vitamin ka ding bal lo a ruang cu kan si rak fak tuk. Laitlang ah vitamin rak um bal lo cu. Asinain vitamin pakhat hmanh na ei hlan ah khan pei thing hna le ram hna le thingtlai le ramtlai le zeiba vialte khan Pathian nih vitamin A in Z tiang cu a rak chiah dih cang cu. Ma cucu ma Pathian cu vitamin kong ah cian na pek kan ning a zak deuh. Thing hna le ram hna sibawi te nih an chimnak ah a zawng ah hin vitamin ummi zong ai thleng dih. Amah le a zawng le in pei vitamin um ti an kan cawnpiak kha a theimi hna nih Pathian nih pei rak ser cia dihmi si cu. Ma cu ma rawl nai hun i kan voksa arsa ngasa nai chiat. Bawipa run thianter dih. Aw, na hmunphiak si ti Bawipa hi hmunphiak ah na vun hman ti Bawipa hi vialte a thur a hnawm vialte nan nu a va dai thlang ve thurhnawmpi cun ma rawl cu a chum. Bawipa nan nu nih a fel lonak vialte kha Bawipa nih a hei thenh hnga. Bawipa kan ti le kan rawl vialte hi vun thianter dih lo. Kan pum caah si ṭha bik la vitamin ṭha bik ah vun siter ko. A cheu cu nan thiam hlei kai i kan thlarau hi ti le rawl vialte hi kan thlarau ṭhawnnak thazaang ca run siter tiah na ti. Aw, ka thawt rilmal i sathaw le mehthaw i thlarau thazaang a pek ah mirum vialte hi thlarau minung an si hnga i kan nih pawl nan nih pawl hi kan lo ko lai cu teh. Thlarau ti le rawl cu kaan ei phung si lo, hna in ei ding a si. Hallelujah! Cucaah kan thlacam ding hi thleng deuh tuah hna u sih. Khi traditional kan ti i kan nu le kan pa biatak an rak theih lo lio i an cam ning ringawt khan kan kalmi zong hi Pathian minung hna tu cu chanthar ah kan kal cang i kan Bible theih ning zong hi piang deuh cang seh. Thawngṭha chimtu zong hi Bible ah chung deuh ah lut usih law thla kan cam bia kan chim zong ah hin Bawipa duh ning deuh hin chim i tim tuah hna usih ti hi thazaang pek kan duh hna. Jesuh cu changai lak i lunglawmhnak tawi te chim i ka pa kai lawm a ti chang a phawt ko hna. Voikhat cu Africa ah khual kan tlawng i mah cun siaci pa nih thlacam vawlei cung thlacam vialte lak a tawi cem ka theihmi khin kan ṭhu hna i siaci pa kha thla vun cam sen te khi upa pi an upat taktak mi si a vung dir i Lord, thank you so much for all this food. Amen. Bawipa mah ti le rawl vialte chan kan i lawm tuk. Amen. Thlacam vialte lak ai dawh cemi cu Bawipa kai lawm tuk Bawipa na ṭha tuk ti khi dawkaw thlacam ding a si awk a si cu. Pathian minung hna kei ti le rawl ca thla ka cam ding Bawipa mah ti le rawl hi thluachuah na pek ciami ti le rawl a si. Ka ca a herh ti ningin thluachuah na pek ciami ti le rawl si. Zumhtlak na sinak ti le rawl si. Mah ti le rawl ka ei ahhin na dawtnak ka thei ṭhan. Ka in lawm tuk ka pa. Amen. A dih ko cu te. Cucaah cun Jesuh, the prayer of Jesus, Jesuh thlacam hi kan thinlung in ruat ding ah sawm kan duh hna. A paruknak a dih deng cang. Cang 12nak ah an ei ciammam i a hlei i a hleimi vialte kha Jesuh nih pakhat hmanh tawt tlauter a siang lo i khawm dih hna u a ti. A paruknak ah chim ka duhmi cu Jesus stewardship style ti hi chim ka duhmi a si. Jesuh hi khuasak a thiam bakmi Pathian a si. A tlawt, a tlau, a hlei, a vuang, ningcang tein a khawmmi a si. Jesuh cu mu rawl sertu a si. Rawl ngeitu hmanh nih rawl hlonh a sian lo ahcun nang te kei te rawl kan hlonh hi zeitluk in dah ningzak a si. Khualei ko hi kanmah hi khualei lawngte kan si cu mu. Khualei ka ti tikah khika lei khi maw ti rua ti le cu kan dihlak hi khualei lawngte kan si. Kanmah pawl ko hi kan cei i ramdang i ummi unau phaisa kuat chom khan a lor taktakmi kan si. A chuyi kan hei ding, a tan kha kalak kan hei hlonh. Inn kan hung phan i ngapi ṭhawng kan ei. Makhi te nak kai cu ai hmiah lo ka ti ko cu. Hotel ah rawl kan hei ei, a hlah khin kan va deh luklak i nei phone le maw an ti, atu cu fim ve cang hna kaw. A tangmi nei phone le maw an ti. Ah, phone hlah. Kan va din i kan nupi le fale kha biscuit me an rak ṭhua. Pathian minung hna khoika paoh kan kal ah hin chaw le va na tawnghthammi hi Bawipa chaw le va si cu. Bawipa chaw le va si caah khuasak thiam hi thlarau minung nunnak sinak a biapi taktak vuar khi a ṭha bak lomi si. Hnem cu a ṭha lo nain vuar cu a ṭha lo taktakmi si. Na vuar tuk a si siah cun na khuasak ah phaisa ai khong lai lo i phaisa na khon lo paohpaoh a si siah cun Bawipa ram herhbaunak a rat tikah na pe kho lengmang lo ko lai. Pathian minung hna khuasak thiam ko hna usih. Piangthar cu khuasak a thiammi kan si awk a si. Semremi bak kan si awk a si. Semrel lo hi Pathian a huat tuk. Hnem zong Pathian a huat nain semrel lo hi a huat tuk. Khuasak sual hi a huat taktak. Jesuh hmanh nih changṭil tlawt a char a si siah cun kannih chinchin cu khua kan sak. Tin kan tuknak ah hin semrel tein, tin si tein, khuasak tuaktan bu tein a biapi taktak. Khrihfa innchungkhar kha kan buai cemnak hi a ruang tampi lakah phaisa si. Nan innchungkhar kha cio zongah nan buai cem lainak tampi lak a ruang pakhat cu phaisa si. Cu phaisa kan buainak a ruang cu khuasak kan thiam lo caah khan si. Kan vuar tuk caah khan si. Pathian minung hna Jesuh nih changhlei tete kha khawm u hlonh hlah u ti an khawm dih. A cawnpiak duhmi hna cu thluachuah kan pekmi hna hi vaivuan hlah u ti hi a donghnak i cawnpiak tantak a duhmi si. Cu khuaruahhar a tuahmi nih a phi a chuahmi a donghnak pasuihnak a chim ka duhmi cu caanghlei suihnak ah caanghlei linak ah cuticun mi nih cu a tuahmi thil khan hmuh tikah Jesuh hi prophet taktak a si ko, vawlei ah a ra hnga dingmi prophet a si ko ti kha an hngalh. Jesuh nih khuaruahhar thil a tuah tikah hin khuaruahhar thil tuah ruah a tuah lo. Mizaw a damter tikah mizaw damter ruah mizaw a damter lo. Mizaw a damternak nih ai tinhmi cu Jesuh hi mi zeidah ka si ti ka hngal hna seh ti caah mizaw a damter. Rawl a karhter tikah khim hna seh ti hi ai tinh bikmi si lo. Ai tinhmi cu khuaruahhar a tuahnak nih hin Jesuh hi mi zeidah ka si ti ka hngal hna seh tinak he khuaruahhar a tuahmi a si. Jesuh hi self-serving God a si. Bawipa nih an kawh i a rian ṭuan ding i an khinh, an hran sual a si si ahcun na ralchia duh hlah. Bawipa nih hihi na ṭuanvo si tiah rian an fial sual si ahcun ṭih duh hlah, i ot ko. Amah le amah ai khang lai i a donghnak ah rian vialte kha amah nih a lim ko lai. Nihin i kan rianhmi Pathian hi self-serving God, amah le amah ai rianmi Pathian a si. A rian ṭuan dingah maw na ralchia lai cih, a rian ṭuan dingah maw vuivai lai cih, na hlawhtlin sual zongah nangmah na si lo kha amah a si kha ti hi tuchun ah Pathian bia hrawmh kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Hallelujah. Kan dihlak kan dir hna lai.